Wicht. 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 Áður. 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 Hugsa. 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 Leva. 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 Matur. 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 Senda. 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 Reina. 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 Þumalfingur. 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 Kvöldmatur. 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 Hægur. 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 Villt. Villt. Áður. Áður. Hugsa. Hugsa. Lifa. Lifa. Matur. Matur. Senda. Senda. Reyna. Reyna. Þumalfingur. Þumalfingur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Hægur. Hægur. Tönn. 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 Illa. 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 Fjarverandi. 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 Hittast. Hittast. Hittast.
Hittast. Hlaupa. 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 Eftir. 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 Segðu. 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 Diskur. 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 Bara. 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 Fátækur. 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 Tönn. Tönn. Illa. Illa. Fjarverandi. Fjarverandi. Hittast. Hittast. Hlaupa. Hlaupa. Eftir. Eftir. Segðu. Segðu. Diskur. Diskur. Bara. Bara. Fátækur. Fátækur. Þans. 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 Hratt. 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 Öga. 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 Snúa. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Takk. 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 Lim. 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 Órreint. Órreint.
Óhreint. Óhreint. Frábært. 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 Höfðingja. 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 Þans. Þans. Hratt. Hratt. Öga. Snúa. Snúa. Horfa á. Horfa á. Takk. Takk. Lím. Lím. Óhreint. Óhreint. Frábært. Frábært. Höfðingja. Höfðingja. Snákur. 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 Ganga. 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 Veit. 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 Örugt. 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 Halda. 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 Armur. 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 Baka. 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 Foreldrar. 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 Hár. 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 Gafal. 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 Snákur. Snákur. Ganga. Ganga. Veit.
Beitt. Örugt. Örugt. Halda. Halda. Armur. Armur. Baka. Baka. Foreldrar. Foreldrar. Hár. Hár. Gaffall. Gaffall. Flytja. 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 Bursta. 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 Mála. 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 Brjóta. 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 Umferð. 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 Stöðva. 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 Saltur. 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 Draga. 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 Sykur. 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 Segja. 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 Flytja. Flytja. Bursta. Bursta. Mála. Mála. Brjóta. Brjóta. Umferð. Umferð. Stöðva. Stöðva. Saltur. Saltur. Draga. Draga. Sykur. Sykur. Segja. Segja.
Pite. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Vinnur. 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 Hvar. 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 Sætur. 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 Erfitt. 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 Ljón. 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 Frænka. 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 Öxl. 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 Telja. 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 Bítu. Bítu. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Vinnur. Vinnur. Hvar. Hvar. Sætur. Sætur. Erfitt. Erfitt. Ljón. Ljón. Frænka. Frænka. Öxl. Öxl. Telja. Telja. Lesa. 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 Fullur. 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 Hundur. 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 Ódýr. Ódýr. Ódýr.
Ódýr. Elda. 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 Nýf. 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 Krít. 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 Lexia. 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 Nota. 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 Lesa. Lesa. Fullur. Fullur. Hundur. Hundur. Ódýr. Ódýr. Elda. Elda. Dýr. Dýr. Hníf. Hníf. Krít. Krít. Lexia. Lexia. Nota. Nota. Langt. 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 Stort. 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 Tala. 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 Skóla framboð. Skóla framboð. Skóla framboð. Skóla framboð. Nautakjöt. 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 Au. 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 Kera. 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 Gloom. Gloom.
Glóm. Glóm. Ljótt. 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 Mjög. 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 Langt. Langt. Stort. Stort. Tala. Tala. Skólaframboð. Skólaframboð. Nautakjöt. Nautakjöt. Á. Á. Keyra. Keyra. Glóm. Glóm. Ljótt. Ljótt. Mjög. Mjög. Era. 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 Reiðhjól. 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 Borða. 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 Hreint. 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 Kjúklingur. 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 Refur. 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 Út. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Olboa. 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 Loka. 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 Era. Era. Reiðhjól. Reiðhjól. Borða.
Borða. Hreint. Hreint. Kjúklingur. Kjúklingur. Refur. Refur. Út. Út. Aftur á bak. Aftur á bak. Olboa. Olboa. Loka. Loka. Hringur. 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 Bók. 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 Deyja. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Í. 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 Fá. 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 Áhyggjur. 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 Bjóða. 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 Þunnt. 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 Bitur. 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 Hringur. Hringur. Bók. Bók. Deyja. Deyja. Líta út. Líta út. Í. Í. Fá. Fá. Áhyggjur. Áhyggjur. Bjóða. Bjóða. Þunnt. Þunnt. Bitur. Bitur.
Stóraðir. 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 Fjólublátt. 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 Teikna. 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 Kvolpur. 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 Selja. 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 Gult. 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 Hvenar. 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 Klæðast. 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 Ást. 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 Klára. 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 Stóraðir. Stóraðir. Fjólublátt. Fjólublátt. Teikna. Teikna. Hvolpur. Hvolpur. Selja. Selja. Gult. Gult. Hvenar. Hvenar. Klæðast. Klæðast. Ást. Ást. Klára. Klára. Líkami. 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 Taka. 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 Strokleður. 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 Hamingjusöm. Hamingjusöm. Hamingjusöm.
Hamingjusöm. Sonur. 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 Kenna. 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 Von. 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 Skæri. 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 Höggva. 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 Dyrnar. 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 Líkami. Líkami. Taka. Taka. Strokleður. Strokleður. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Sonur. Sonur. Kenna. Kenna. Von. Von. Skæri. Skæri. Höggva. Höggva. Dyrnar. Dyrnar. Hestur. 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 Ríkur. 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 Tígristýr. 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 Fjölskylda. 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 Gefa. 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 Önd. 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 Koma. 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 Lána. Lána.
Lána. Lána. Gott. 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 Fylla. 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 Hestur. Hestur. Ríkur. Ríkur. Tígristýr. Tígristýr. Fjölskylda. Fjölskylda. Gefa. Gefa. Önd. Önd. Koma. Koma. Lána. Lána. Gott. Gott. Fylla. Fylla. Brut. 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 Alveg. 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 Gráta. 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 Fljótur. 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 Lögreglumaður. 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 Maga. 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 Ita. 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 Kaldur. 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 Tilstaðar. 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 Sitja. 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 Brut. Brut. Alveg. Alveg. Gráta.
Gráta. Fljótur. Fljótur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Maga. Maga. Ýta. Ýta. Kaldur. Kaldur. Tilstaðar. Tilstaðar. Sitja. Sitja. Munni. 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 Steikja. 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 Veður. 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 Vatn. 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 Auðvelt. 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 Hlátur. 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 Grænmeti. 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 Eldhús. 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 Nef. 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 Brauð. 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 Munni. Munni. Steikja. Steikja. Veður. Veður. Vatn. Vatn. Auðvelt. Auðvelt. Hlátur. Hlátur. Grænmeti. Grænmeti. Eldhús. Eldhús. Nef. Nef. Brauð. Brauð.
Saman. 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 Lof. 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 Hátegismatur. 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 Yfir. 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 Athuga. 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 Hjálp. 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 Skór. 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 Vinna. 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 Fara. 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 Brjósti. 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 Saman. Saman. Lof. Lof. Hádegismatur. Hádegismatur. Yfir. Yfir. Athuga. Athuga. Hjálp. Hjálp. Skór. Skór. Vinna. Vinna. Fara. Fara. Brjósti. Brjósti. Finnst. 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 Þyrstur. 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 Þörf. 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 Hætt. Hætt. Hætt.
Hætt. Blautur. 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 Syngja. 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 Rétt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Frændi. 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 Með. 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 Finnst. Finnst. Þyrstur. Þyrstur. Þörf. Þörf. Hætt. Hætt. Blautur. Blautur. Syngja. Syngja. Rétt. Rétt. Fara framhjá. Fara framhjá. Frændi. Frændi. Með. Með. Kaupa. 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 Drykkur. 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 Faðir. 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 Velja. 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 Borga. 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 Stutt. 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 Synda. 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 Froskur. Froskur.
Froskur. Froskur. Hlusta. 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 Svínakjöt. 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 Kaupa. Kaupa. Drykkur. Drykkur. Faðir. Faðir. Velja. Velja. Borga. Borga. Stutt. Stutt. Synda. Synda. Froskur. Froskur. Hlusta. Hlusta. Svínakjöt. Svínakjöt. Blása. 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 Samloka. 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 Chova. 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 Sterkur. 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 Svartur. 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 Blæs. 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 Kýr. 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 Móðir. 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 Hvíld. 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 Draumur. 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 Blása. Blása. Samloka. Samloka. Sjóða.
Sjóða. Sterkur. Sterkur. Svartur. Svartur. Blæs. Blæs. Kýr. Kýr. Móðir. Móðir. Hvíld. Hvíld. Draumur. Draumur. Grár. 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 Kennslustofunni. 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 Geitur. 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 Ömmu. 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 Skera. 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 Íkring. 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 Aldrei. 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 Hæð. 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 Aftur. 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 Kalt. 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 Grár. Grár. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Geitur. Geitur. Ömmu. Ömmu. Skera. Skera. Íkring. Íkring. Aldrei. Aldrei. Hæð. Hæð. Aftur. Aftur. Kalt. Kalt.
Breyting. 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 Bæði. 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 Þykkt. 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 Stemma. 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 Ungur. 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 Ein. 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 Mjólk. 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 Skiptaum. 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 Skýjað. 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 Sofa. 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 Breyting. Breyting. Bæði. Bæði. Þykkt. Þykkt. Stemma. Stemma. Ungur. Ungur. Ein. Ein. Mjólk. Mjólk. Skiptaum. Skiptaum. Skýjað. Skýjað. Sofa. Sofa. Klíantur. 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 Skilja. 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 Súr. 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 Fingur. Fingur. Fingur.
Fingur. Reiður. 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 Svarað. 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 Afsökun. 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 Hafa. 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 Nýja. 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 Spyrja. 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 Klientur. Klientur. Skilja. Skilja. Súr. Súr. Fingur. Fingur. Reiður. Reiður. Svarað. Svarað. Afsökun. Afsökun. Hafa. Hafa. Nýja. Nýja. Spyrja. Spyrja. Falleg. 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 Drepa. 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 Lágt. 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 Rautt. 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 Dýrt. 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 Snerta. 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 Gott. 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 Open. Open.
Open. Open. Hoppa. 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 Íþróttir. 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 Falleg. Falleg. Drepa. Drepa. Lágt. Lágt. Rautt. Rautt. Dýrt. Dýrt. Snerta. Snerta. Gott. Gott. Opin. Opin. Hoppa. Hoppa. Íþróttir. Íþróttir. Köttur. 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 Grípa. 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 Gamall. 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 Pennaveski. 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 Læknir. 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 Veikur. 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 Rannsók. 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 Lítið. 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 Stígvél. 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 Blár. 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 Köttur. Köttur. Grípa. Grípa. Gamall.
Gamall. Pennaveski. Pennaveski. Læknir. Læknir. Veikur. Veikur. Rannsók. Rannsók. Lítið. Lítið. Stígvél. Stígvél. Blár. Blár. Fluga. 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 Pepar. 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 Klukka. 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 Kanina. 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 Föt. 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 Starf. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Kanski. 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 Tvöl. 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 Jakka. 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 Fluga. Fluga. Pepar. Pepar. Klukka. Klukka. Kanína. Kanína. Föt. Föt. Starf. Starf. Á bak við. Á bak við. Kanski. Kanski. Tvöl. Tvöl. Jakka. Jakka.
Propa. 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 Fíl. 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 Byrja. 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 Buxur. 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 Hringja. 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 Grænn. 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 Setja. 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 Pinta. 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 Thurt. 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 Antlit. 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 Hrópa. Hrópa. Fíl. Fíl. Byrja. Byrja. Buxur. Buxur. Hringja. Hringja. Grænn. Grænn. Setja. Setja. Binda. Binda. Þurrt. Þurrt. Andlit. Andlit. Pils. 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 Tau. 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 Nemandi. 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 Standa. Standa. Standa.
Standa. Sokkar. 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 Hönd. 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 Falla. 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 Fiskur. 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 Bera. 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 Svín. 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 Pils. Pils. Tá. Tá. Nemandi. Nemandi. Standa. Standa. Sokkar. Sokkar. Hönd. Hönd. Falla. Falla. Fiskur. Fiskur. Bera. Bera. Svín. Svín. Nammi. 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 Loki. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Heimsækja. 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 Hrísgrjón. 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 Stól. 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 Kartöflu. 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 Háls. Háls.
Háls. Háls. Brós. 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 Tilfinning. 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 Nammi. Nammi. Loki. Loki. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Heimsækja. Heimsækja. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Stól. Stól. Karteflu. Karteflu. Háls. Háls. Brós. Brós. Tilfinning. Tilfinning. Tannlæknir. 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 Nú. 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 Benda. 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 Einsog. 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 Vaxa. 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 Dapur. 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 Sett. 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 Njóta. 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 Hata. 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 Slæmt. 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 Tannlæknir. Tannlæknir. Nú. Nú. Benda.
Benda. Einsog. Einsog. Vaxa. Vaxa. Dapur. Dapur. Sett. Sett. Njóta. Njóta. Hata. Hata. Slæmt. Slæmt. Fótur. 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 Litur. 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 Fylgja. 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 Dóttir. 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 Niður. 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 Læra. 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 Skrifa. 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 Gera. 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 Morgunmat. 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 Hattur. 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 Fótur. Fótur. Litur. Litur. Fylgja. Fylgja. Dóttir. Dóttir. Niður. Niður. Læra. Læra. Skrifa. Skrifa. Gera. Gera. Morgunmat. Morgunmat. Hattur. Hattur.
Svangur. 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 Teningar. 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 Sína. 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 Sjá. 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 Kennari. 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 Minnisbók. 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 Tvo. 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 Fein. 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 Finna. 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 Leika. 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 Svangur. Svangur. Teningar. Teningar. Sína. Sína. Sjá. Sjá. Kennari. Kennari. Minnisbók. Minnisbók. Tvo. Tvo. Fein. Fein. Finna. Finna. Leika. Leika.